بسم الله الرحمن الرحيم. Дагъы да шугъар байлавлу гелген гьадис 672. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله. Дагъы да Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: من أطاعني فقد أطاع الله. Ким мен айтагъан затгъа тынгласа, шу Аллагьгъа тынглагъан адамдыр. ومن عصاني, ким мен айтагъан затгъа тынгламаса, فقد عصى الله, шу Аллагьгъа тынгламагъан йимик. Пайхаммарны да, Аллагьны да арасын буйрукъларда айырма ихтияр ёкъ. Сонг айта: неге бир затны бир затгъа байлай олар? Башлап оьзюгер пайхаммаргъа тынглама тарыкъ экенине биревню де шеклиги ёкъ эди. Тек башчыланы тынгламай къойса да ярай деп ойлашагъан саялы, башлап оьзюню къошуп, огъар байлавлу эте. ومن يطع الأمير فقد أطاعني. Ким оьзюне салынгъан башчыгъа, шогъар тынгласа, шо да магъа тынглагъандыр, дей. ومن يعص الأمير, ким амир, башчыгъа аси болса, فقد عصاني, шо магъа да тынгламагъан адам. Шу кёп гьажатлы бола. Амир янгыз, биз айтдыкъ, башчы гьукуматны тюгюл, сапарда да бола. Дёрт-беш адам сайлап, бир адамны старший этсе, шогъар барып къайтгъынчагъа бары да рази болду чу, къол берди чи. Муна шу гьадислер шогъар геле. Шону биз гёз алдыбызгъа алмасакъ, я деп, шонда къаршы туруп дав этмеге ярамай. Неге? Шайтан гире арасына. Шулар барысы да шо амирлерде амири бола, ёлдагъы амир этип сайлагъан адам. Пайхаммаргъа да аси болгъан бола. Пайхаммаргъа аси болгъан адам, ахыры результат Аллагьгъа аси бола. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадис. Гьали къарайбыз, бирдагъы. Шу барысы да сапарда да гьарам болмагъан иш. Гьарам болгъан зат этдире буса, шу башчы болгъан адам, я намазны тюш булан къылып къоярбыз, эртен намазны десе, яда буса экинни намаз болуп тура, я теберме ярамай чы маркачагъа. Я маркачада жыйып къылып къоярбыз деп, шу терс затны айта буса, токъта деп айтма ярай. Токътатма да герек.